Nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 26 Fevriye. Bonswar e byenveni pour swiv nouvel. Nou demar avek bann gran tit. Lazans Lantrepriz Sesel e Komisyon Reveni pou anmenn zot servis pli pre avek kominote Praslin, La Digue wikenn prosen, apre ki plis ki en santenn biznes in byen akeyir sa linisyativ lo Mahé. Pa tou dizef tortidmer ki eklo pou vin bann pti torti, e en zenn fiy Seselwa pe esey rod en repons lo akoz sa i arive atraver en letid ki i pe fer lo tortidmer. En lot zenn garson Seselwa i ganny swazir pou al partisip dan AOSIS Fellowship New York. Touzour dan nouvel nasyonal, prizonnyen in ankor enn fwa ede netwaye dan distrik, e sa fwa si sa i dan distrik Au Cap, kot bann prizonnyen ki lo progranm reform in partisip dan sa aktivite. Annou vwar bann detay aprezan. Plis ki en santenn antreprener ek propriyeter biznes lo Mahé in fer zot deklarasyon taks pour lannen pase atraver servis ki Lazans Lantrepriz Sesel, SA, ek Komisyon Reveni, SRC, in met a zot dispozisyon pandan 2 zour kot zarden Camion Hall anvil. Zofisye ki fer bann progranm edikasyonnel kot SRC, Moira Leon, in dir ki sa servis pou ganny ofer lo Praslin ek La Digue semenn prosenn. Ti annan sifizaman plas ek zofisye SRC pour permet bann antreprener ek propriyeter biznes pour fer zot lodman taks pour lannen 2021 san prese. SA ansanm avek SRC ti'n anmenn sa servis dan zarden Camion Hall anvil, kot dan en lespas 2 zour, Zedi ek Vandredi pase, plis ki en santenn biznes ti'n vin fer zot prosedir taks. I en bon linisyativ ki zot in pran, e kot ou vini, ou kapab eksplik sa bann dimoun kwa ki ou pa tro konpran, ki ou pa konnen, zot donn ou tou bann lasistans, e mon'n trouv mwan, mon'n kapab, mon'n ranpli mon form, e kot in fer mwan fasil pour mwan. Sef Egzekitif SA, Angelique Capot, in dir ki biznes ti osi kapab fer lezot prosedir. Nou pe anmenn sa servis pli pre avek kominote, vin lo teren, kot biznes i kapab vini, fer zot bann lodman taks, clear zot bann arrears taks ki zot annan, oubyen menm cancel biznes, e annan diferan fason pour zot peye osi, cashier i la. Nou'n fer sa pour fasilit biznes. Zofisye responsab progranm ledikasyon kot SRC, Moira Jean, in fer resorti ki tou biznes i annan ziska le 31 Mars pour fer zot lodman taks pour lannen pase. Menm si zot pa'n annan operasyon pandan lannen 2021, zot pa'n resevwar okenn larzan, zot still bezwen vin lodge en nil return avek SRC avan le 31 Mars sa lannen. Dan nou sistenm, nou annan tou zot bann dokiman, zot kapab vin zis avek zot ID, ouswa zis zot non. Selman sa ki enportan, zot vin avek zot rikord kantite larzan zot in fer pandan lannen 2021. Semenn prosenn, le 3, nou pou Baie Ste Anne Praslin, kot DA's office, e le 4 ek le 5 nou pou lo La Digue. Apre le 18 Mars, nou pou dan rezyon Anse Royale. Ankor enn fwa, prizonnyen in ede netway landrwa dan distrik. Lotorite prizon, an kolaborasyon avek distrik Au Cap, in ozordi fer netwayaz dan zalantour laplenn sa distrik. Se bann prizonnyen ki lo progranm reform ki'n partisip dan sa aktivite. Minis responsab pour zafer entern, Errol Fonseka, ti rann en vizit kot sa bann dimoun ti pe travay. Laplenn Au Cap i enn parmi bann laplenn ki ganny byen frekante. Ozordi bomaten, malgre en pe lapli, en group nef kondannen ti pe netway dan zalantour sa laplenn ki lotorite distrik i dir i annan konplent ki sa landrwa i frekante par bann dimoun ki servi drog. Target sete pour demoli en container ki trouve en pe dan fon, touzour akote sa laplenn. Minis responsab pour zafer entern, Errol Fonseka, ti la pour vwar travay ki sa bann kondannen ti pe fer. I dir ki sa legzersis i linisyativ lotorite prizon ki pe kontinyen enkli bann kondannen lo progranm reform. I azoute ki in toultan annan en bezwen dan kominote. I annan en sports ground deryer nou, i annan lekol la, i annan tou bann zenn marmay ki vin isi, e nou bezwen fer sir ki sa respe i ganny enkilke dan bann zenn marmay. E sa landrwa la, sa bann keksoz ki pe arive, i en keksoz ki nou pa kapab vreman aksepte dan sosyete ki nou anvi nou pe fer nou reform. Nou reform i pour tou Seselwa kapab viv dan en fason, pa zis viv, dan en bon fason. Sa bann landrwa ki sa pe ganny servi la, i tro pre ek nou kominote e an menm tan, nou bezwen annan nou law enforcement ki pou deal ek sa bann issue. Akoz sa pa vedir sa issue in ale li. Sa issue i ankor la, nou bezwen deal avek. Me selman, antretan, nou bezwen fer sir ki sa landrwa i pa pe ganny afekte bann lezot marmay. Antretan, Minis Fonseka i dir ki bann aktivite ki deroul dan bann landrwa tel ki lakaz abandonnen lo later prive i pirman travay lapolis. E lapolis pe travay lo progranm disruption pour nou disrupt sa bann landrwa kot napa kontinyite. La nou annan en progranm vreman pour reinforce nou lapolis e pour sorti pour kapab deal ek pa zis en landrwa, pour deal ek de trwa landrwa an menm tan. Sa ki konstri ki nou annan, ki nou pe rezoud, ki nou kapab pa zis fer landrwa, sove al fer lot landrwa, al fer lot landrwa. Laba kot ou'n fer avan i rekomanse. So nou pou bezwen annan sa kapasite pour deal ek sa bann landrwa koumsa, multitask. Lo son kote, Sirentandan Raymond St Ange i dir ki zot ti a voudre vwar en kominote kot bann sitwayen i viv byen san ki zot vwar sereng partou akoz fleo drog. Resaman nou'n koz avek Minis, e Minis in donn nou sa direktiv pour travay, pour fer sir nou ranforsi sa ki apel safer communities. Akoz nou pa anvi donn zot en lanvironnman kot zot grandi avek sereng ater, etsetera, bann droger. Adiksyon nou konnen i en problenm. Se pour all hands effort. E mon fyer pour dir ki zot tou la, ki pe partisip tre byen dan progranm 1 avek progranm 2. E avek dinyite nou pe tret zot, avek serten respe, e sa respe i retournen osi. E zot anvi war zot bann landrwa kot zot pe reste dan distrik sen e sof. Komite Nasyonal kont Blansisaz Larzan e kont Finansman Terorizm in fer zot premye rankont Merkredi sa semenn. Bann manm komite teknik in ganny felisite pour travay ki zot in fer pour asire ki Sesel i prezant rapor ki'n ganny demande pour fer avek group kont blansisaz larzan Les e Sid Lafrik dan sa peryod letan ki i ti'n gannyen. Sa rankont ti osi diskit progre ki'n annan lo rekomandasyon 8. Sa rekomandasyon i demann bann pei pour idantifye bann lorganizasyon ki pa fer profi, ki dan risk ganny servi pour finans aktivite terorizm e pour revwar si bann lalwa e regilasyon ki gouvern bann tel lorganizasyon i azour e efikas. Akoz ki pa tou dizef tortidmer ki eklo pou vin bann pti torti letan bann tortidmer i mont lo lans pou ponn? Sa i kestyon ki en zenn fiy Seselwa pe sey reponn atraver en letid ki i pe fer lo tortidmer. In swazir senk zil pour li fer sa letid. Nou lekip ti swiv li lo Zil Kouzen. Alessia Lavigne i fouy dan trou lo lans kot tortidmer in ponn anviron 2 mwan pase pour evalye kwa ki'n reste deryer. I tir bann restan lakok e osi serten dizef ki ankor an antye. Lamazorite dan sa nest isi, rasin ki'n pran. Son kestyon se akoz ki serten dizef pa'n eklo e vin bann pti tortidmer, tandis ki lezot in reisi. Se zisteman sa kestyon ki sa zenn fiy 23 an in deside reponn dan en proze dan kad dernyen letap son letid 4 an ki i pe fer Liniversite Sheffield, Langleter. I pe swiv letid pour li ganny en degre dan lasyans byolozi bann zannimo e i sipoze konplet son letid an Out sa lannen. I dir sa resers lo dizef bann tortidmer ki pa eklo pour vin bann pti torti i enportan pour Sesel, akoz sa resers pe ganny rekonnet lo en nivo enternasyonal. Mon resers, mon pe al sey develop some bann metod pour get bann dizef pour ganny konpran akoz zot pa'n eklo. So, mon pe al fer bann louvraz avek bann conservation workers e nou get bann dizef ki'n pa'n eklo, si napa develop, konmsi bann development ladan. Sa ki mon le pran ek mwan kot lab liniversite Langleter pour mwan al gete si vre konmsi zot in fertilize or not. And depandan konmsi ki rezilta i enportan pour Sesel pour ganny konpran ki pe arive, si vre konmsi in pa'n ganny fertilize, si i annan en problenm par egzanp ek bann paran, ou kapab dir, so si i annan en problenm popilasyon adilt, ouswa si vre konmsi ti'n fertilize, ou bezwen konmsi gete si ti en en kondisyon konmsi dan lanvironnman, ouswa sa embryo li menm li konmsi pa ti kapab devlop byen. So isi Sesel, par egzanp, bann torti maren zot pe fer byen, mon bezwen ganny konpran akoz zot pe fer byen. Ouswa i annan bann torti Aldabra, zot pa pe fer sitan byen. So i vre, i pou bon pour ganny konpran ki pe arive dan sa bann species. Sa letid pe ganny sipor BIAZA, en lasosyasyon ki regroup bann meyer gran zoo e aquarium Grann Bretagne ek Irlann. I osi pe ganny sipor serten lorganizasyon dan konservasyon isi. Alessia i dir ki i annan en kantite potansyel isi Sesel pour bann resers parey. I annan en ta potansyel Sesel in terms of biodiversity an zeneral. I annan en ta potansyel, espesyalman torti, akoz torti, right now, ek sa extinction crisis ki pe arive lemonn antye. Normalman, Sesel ou zis war li en landrwa touristik, but it's so much more than that. Lo en nivo syantifik, mon war Sesel i annan en ta potansyel, and mon le lemonn konmsi war sa. Apard kouzen, sa letid pe osi ganny fer avek bann tortidmer lo kat lezot zil dan Sesel. Sa i Arid, Desroches, D'Arros e Aldabra. Kot apre, bann lesantiyon ki ganny ranmase pou ganny transfer lo Mahé, pour Alessia kapab kontinyen fer son bann analiz. E alafen son letid, i pou retourn avek bann lesantiyon Langleter pour aprofondi plis lo bann lenformasyon ki'n anmase, e i pe swete ki sa resers i ava ed li konplet son letid avek sikse avan bouz lo prosen letap pour al fer en PhD. En lot Seselwa in ganny swazir pour al swiv AOSIS Fellowship Nasyon Ini, New York. Jeremy Raguin i katriyenm Seselwa ki ganny sans pour al swiv sa progranm letid Lalyans bann Pti Leta Zil, AOSIS, depi 2015. AOSIS Fellowship i form bann zenn pour vin en lider pour zot pei, sirtou dan sekter sanzman klima. Jeremy in kit pei yer. Jeremy Raguin, 27 an, i en koordinater kominikasyon kot Fondasyon Zil Sesel, SIF. I annan 4 an depi ki i pe travay kot SIF. Pandan sa premye 2 an, i ti zofisye proze. Jeremy ti fer laplikasyon resaman pour li swiv progranm letid Lalyans bann Pti Leta Zil, AOSIS Fellowship, e in ganny aksepte. I dir ki bann ekspoze ki in gannyen pandan son karyer in ed li pour ganny aksepte pour swiv sa formasyon. Mon'n ganny sans vreman konekte avek pa zis bann UNESCO site Sesel, be bann lezot site Sesel, bann conservationist ki bann mentors, bann youth ki bann legzanp. So mon vreman, vreman, mon annan en gran privilez pour ganny sa sans travay avek tou sa bann dimoun, tou sa bann landrwa. E mon'n osi ganny sans volonter avek Global Shapers Victoria Hub, epi en lot organization ki internationally based sustainable. Jeremy Raguin, 27 an, i en koordinater kominikasyon kot Fondasyon Zil Sesel, SIF. I annan 4 an depi ki i pe travay kot SIF. Pandan sa premye 2 an, i ti zofisye proze. Jeremy ti fer laplikasyon resaman pour li swiv progranm letid Lalyans bann Pti Leta Zil, AOSIS Fellowship, e in ganny aksepte. I dir ki bann ekspoze ki in gannyen pandan son karyer in ed li pour ganny aksepte pour swiv sa formasyon. Mon'n ganny sans vreman konekte avek pa zis bann UNESCO site Sesel, be bann lezot site Sesel, bann conservationist ki bann mentors, bann youth ki bann legzanp. So mon vreman, vreman, mon annan en gran privilez pour ganny sa sans travay avek tou sa bann dimoun, tou sa bann landrwa. E mon'n osi ganny sans volonter avek Global Shapers Victoria Hub, epi en lot organization ki internationally based Sustainable Ocean Alliance, ki in allow mwan pour osi pran bann letid, pran bann proze devan. Lekspektasyon pou intense, e pou enn kot sa bann courses ki nou pe fer pe ganny fer by New York University. Se mwan, mon krwar avek sa bann lezot fellows, mon ganny sans vreman koz lo la, epi sa bann lectures ki nou pe gannyen, sa bann professors sorti bann pti leta zil, pou vreman enteresan pour ganny sa sans koz lo bann zafer ki nou'n pans lo la en bon pe letan, selman nou pa pe neseserman ganny sa sans pour koz toulezour lo la. Lalyans bann Pti Leta Zil, AOSIS, ti etabli son progranm fellowship an 2014 pour bann zenn ki ase nouvo dan lemonn travay e ki sorti dan bann pti leta zil ki form parti sa lalyans. Sa progranm i pour en an. E Jeremy pou parmi reprezantan sorti dan nef lezot pti leta zil ki form parti AOSIS. Sa Sa progranm formasyon i pou ed bann zenn devlop zot konesans e konpetans dan bann laspe parey sanzman klima, devlopman soutenab, losean, lalwa e politik enternasyonal, parmi lezot. Jeremy i dir ki ler i fini sa progranm, i pou vin partaz tou sa ki in aprann. Ler i annan bann team Seselwa ki pe al an deor pei, whether it's COP or other climate negotiations ki pe arive, mon definitivman anvi ed mon pei dan sa sitiasyon. Mon hope apre sa fellowship, mon ganny sans fer masters, environmental policy, public policy in that sense, e mon ganny sa sans aplik sa bann leson ki pa zis sa fellowship, selman osi mon masters. Hopefully dan gouvernman, hopefully dan NGO, nou a gete ki ler mon retournen dan 3 an oubyen 1 an. An 2015, Georges Usis ti premye pour al partisipe. Apre, Angélique Pouponneau an 2018 e Elisa Lalande an 2020. Jeremy pou katriyenm Seselwa pour al partisip dan sa progranm. I swete ki Sesel i a kontinyen konsolid sa ki in akonpli dan proteksyon lanvironnman. Trwa dimoun in ganny transporte lopital Sesel yer swar pour swen medikal, swivan en aksidan ki'n enplik de moter ki'n arive Glacis. Sa trwa dimoun, trwa zenn aze 19 an, de fiy ek en garson. En fiy 19 an sorti Glacis in admet dan init swen entansif e son kondisyon in ganny dekri konman kritik. En lot fiy 19 an sorti North East Point in admet Hermit Ward. Son kondisyon i stab, tandis ki sa garson 19 an sorti Glacis, li in ganny trete apre ganny large. Lapolis ti ganny alerte lo sa aksidan ver 11h30 diswar. Lapolis in konmans en lanket dan sa enn ka pour etabli sirkonstans sa aksidan. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in delivre en mesaz virtyel lo lapar Prezidan Wavel Ramkalawan kot 76yenm sesyon en deba o nivo anba tit Akseler lavites vaksinasyon dan lemonn. E sa in fer yer kot biro Nasyon Ini, New York. Minis Vidot in met lanfaz lo sa aksyon enportan ki Sesel in fer konman en pti leta zil ki pe devlope pour donn vaksen son popilasyon, osi byen ki stratezi ki in enplimante anba direksyon Prezidan Ramkalawan. In dir ki pandan pandemi COVID-19, Prezidan Ramkalawan ti kree en fon spesyal pour vaksinasyon COVID-19 e envit bann endividi e lakonpannyen pour kontribye zenerezman dan sa fon, e sa in marse pour Sesel. Gary Dyer, en Seselwa ki pe viv an Ikrenn e ki ti lo en long vakans Sesel, in bezwen kit pei vitman pour al sekour son madanm e zanfan ki'n pri dan lavil Melitopol an Ikrenn an rezilta lager kont Larisi. Nou lekip ti zwenn Msye Dyer apremidi lo erport enternasyonal Pointe Larue avan ki i ti kit pei lo en vol Qatar. I dir ki avek sa sitiasyon Ikrenn, son fanmir i bezwen li. Pour 2022, sa sitiasyon nou pa bezwen dan nou lavi, dan lemonn antye nou pa bezwen. Akoz dimoun pe soufer. E ou'n ganny nouvel lo leta ou fanmir, dan ki state zot ete? Zot pe kasyet, zot dan lakaz, zot pa sorti, akoz i annan bonm, lager deor, partou. Mon piti i per, e pa konnen ki pou arive. Aprezan zot pe enkyet akoz zot tousel, zot napa personn. Kantmenm manman Alena, i dan Poland. Savedir li tousel, i en fiy tousel, apre i avek Jessica. Zot pa konnen ki pou fer. Me depandan lo sitiasyon, ki mannyer i ete ler ou ariv laba, eski ou'n fer okenn plan? Mon annan enn de plan mon'n met ansanm pour mon ariv kot mon fanmir, akoz mon bezwen al tir zot laba. Aprezan mon pa konnen ki rezilta pou arive ler mon ariv laba, ki mon bezwen fer, ki mon bezwen join ansanm avek dan kominote pour gete ki nou kapab fer avek nou landrwa laba. E ki mannyer ou ekspekte pour ariv Ukraine? Mon pe al pas par Lafrans. Ler mon sorti Lafrans, mon pou drive dan kekfwa par Poland oubyen par Romania. Apre mon pou cross border pour antre dan sa fason. Akoz napa okenn avyon pou al vole laba. Mon pou bezwen fer en fason pour mon rantre dan pei dan en safe manner. Sa de nouvo manm proporsyonnel ki'n zwenn setyenm Lasanble sa semenn, sa i Flory Larue pour LDS e Paul Ernesta pour parti US. Nou'n koz avek manm Konsey Egzekitif LDS, Gervais Henry, ek dirizan parti US, Dokter Patrick Herminie, lo size sa bann rotasyon bann manm proporsyonnel. Manm Konsey Egzekitif LDS, Msye Henry, in admet ki rotasyon manm proporsyonnel pou permet bann manm ki pa'n ganny sans termin zot manda 5 an avek Lasanble pou kapab fer li e i form parti bann rezon ki zot fer sa rotasyon. E ki lot rezon, se pou permet bann manm sa parti ki santi ki zot annan en kontribisyon pou fer, pou ganny sans fer li. Lefet ki parti in ganny en serten kantite seat proporsyonnel, i fer available sa bann seat pour bann dimoun ki santi i annan serten lekspertiz, i annan en abilite pour reprezant parti lo nivo nasyonal, i annan en leksperyans, me pli enportan, i annan en volonte politik pour fer avanse progranm LDS lo pli o platform politik ki Lasanble Nasyonal. E alor pour nou kapab asire pour dir nou annan en tim ki konpetan, ki kapab, ki devoue pour avans progranm parti, ouswa zot bann dimoun, wi, ki ti'n debout dan eleksyon e ki ti'n fer tre byen. E alor zot fit sa bann kriter pour zot kapab pran sa seat proporsyonnel dan Lasanble Nasyonal. Si nou gete sa trwa ki'n sorti lo kote LDS, i trwa dimoun ki ti dan sizyenm Lasanble, ki ti ganny dizourd 4 an, e ler ou gete zot fer 1 an apepre e zot sorti, eski i annan sa zafer kot zot vin konplet en 5 an la? I pou en pe malonnet pour nou pa admet sa. Ou vwar, i annan de group dimoun ki ganny elekte, Prezidan e manm Lasanble Nasyonal, e ler nou ganny elekte, nou ganny elekte lo en kontra 5 an. E letan nou'n vini, nou ekspekte fer 5 an. Sizyenm Lasanble ti ganny dizourd avan son 5 an, e alor, wi, parti i santi pour dir i ti pou byen ki bann dimoun ki'n perdi sa sans pour konplet zot 48 mwan, i ganny sa loportinite. E alor, wi, sa i form parti, me i pa antyerman rezon akoz lot kote se ki zot abilite pour deservi parti dan Lasanble Nasyonal ki enportan. Ki benefis i porte pour zot, sa 48 mwan, sa 5 an? 48 mwan, letan en manm i ganny li 60 an, 60 an, anba lalwa ozordi, i pou ganny li en pansyon konstitisyonnel konman en ansyen manm Lasanble Nasyonal. Sa i le sel benefis ki i annan. 55 an pansyon pour en manm, en ansyen manm Lasanble, ki en pansyon konstitisyonnel, si ou'n konplet 144 mwan, ki tonm ou preski 15 an, setadir trwa term, la ou pou ganny sa pansyon apartir laz 55 an. E i annan en pti group dimoun ozordi dan Sesel ki pe zwir sa. E letan nou koz pansyon konstitisyonnel, fodre nou osi pran kont pour dir i non selman manm Lasanble ki pe zwir sa. I annan tou bann lezot pozisyon, depi Prezidan, bann ansyen Prezidan, bann ansyen minis, ansyen manm Lasanble Nasyonal, i osi annan bann ziz e lezot pozisyon, par egzanp, bann dimoun ki'n servi konman ombudsman lo PSAB, lalwa ti sanze pour osi fer provizyon pour Komisyoner Lapolis, Attorney General, bann anbasader. Donk i annan en long lalis e manm Lasanble i parmi. Koze right now, i se ki pei pou bezwen fer monte pour dimoun ordiner pour vin 65 an, e i annan sa discrepancy 55 an e even 60 an, ki ou pwennvi lo la? Sa ki piblik i bezwen sezi, se ki vre i annan diferan pansyon ki available ozordi. Deba nou'n tande ki pe ongoing, konsiltasyon piblik, i lo fon pansyon pour le moman. I zis lo fon pansyon, e sa deba byento pou vin dan Lasanble Nasyonal. Apre i annan lot pansyon ki Sekirite Sosyal, e li i vin dan bidze pei ki Minister Finans i prepare toulezan e Lasanble i vot lo la. Sa i pansyon Sekirite Sosyal, fon pansyon ki deba i lo la ozordi, sa nou kontribye. Me i osi annan bann lezot pansyon ki pansyon konstitisyonnel, ki ou'n demann mwan kestyon lo la avan. E i osi, sa ki mon rapel, en lalwa ki nou ti pase, sa ki apel special pension, en special pension, ki annan en pti kategori travayer ki gannyen, bann ansyen nurse, ansyen ansenyan, ansyen zofisye lapolis, ansyen solda e ansyen fireman. Donk, i annan zis la, ki mon'n koz lo la, kat kalite pansyon. E alor, i enportan ki piblik i sezi lekel deba ki nou pe fer e ki kalite kontribisyon ki nou kapab anmennen dan sa deba aktyel. Ler nou pe get Lasanble Nasyonal right now, i annan manm ki'n probableman sot 55 an ou 60 an. Eski zot pe tous zot pansyon actually ansanm avek en saler? Non, zot pa pe touse. Akoz i annan en prensip ki egziste dan gouvernman, se ki a nenport ki moman, ou kapab ganny selman en reveni from the consolidated fund. Donk, ozordi, par egzanp, i annan bann dimoun ki in sot laz pansyon, parey ou'n dir, me lefet ki zot pe anploye dan servis piblik ouswa bann lezot antite ki zot ganny en saler atraver bidze pei, donk zot pa gannyen, zot zis ganny zot saler. Lo son kote, dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i dir ki rotasyon bann manm proporsyonnel parti US dan Lasanble Nasyonal pou permet zot konplet letan ki zot bezwen pou kalifye en pansyon manm Lasanble i pa konsiderasyon primordyal ler zot pe fer sa bann rotasyon. I dir ki sanzman bann manm proporsyonnel i plis pour zot ranpli serten rol ki parti i bezwen, e ki dan lavenir i kapab annan manm ki'n deza fer plis ki 5 an dan Lasanble ki kapab rantre, e osi byen bann ki nouvo. Dan son interview avek SBC, Dokter Herminie in osi reponn kestyon zournalis lo size akoz ki MNA i bezwen en pansyon spesyal, son prop leksperyans konman en manm ki'n fer 25 an dan Lasanble, kot in tenir diferan rol e benefis pansyon ki li menm i pe gannyen aktyelman. Dokter Herminie konmans par eksplik rezon akoz parti United Seychelles in fer rotasyon de manm dan sa setyenm Lasanble. Nou annan bann kriter ki nou'n etabli lo ki fason nou pou fer rotasyon. Par egzanp, premye rotasyon, ler nou ti tir Onorab Ghislain pour met Onorab Sophola, se akoz nou ti bezwen li pour ansarz nou unit odyovizyel ki nou ti pe devlope, e nou'n fini devlope isi Maison du Peuple. Dan ka dernyen nominasyon, Onorab Msye Ernesta, Onorab Ernesta, in travay avek nou pandan 9 mwan fortman avek lazenes. E nou ti santi avek evolisyon politik ki i neseser ki nou ekspoz li ek son bann konnesans, son bann dekouvert, etsetera. So, i pa en zafer pour zot ganny pansyon, me plis en kestyon pour zot ranpli serten rol. Nou annan en progranm rotasyon pour 5 an. I pou annan plis rotasyon ankor, de la ziska 2025. I pa vedir ki akoz zot pa'n konplet zot manda 5 an, ki petet zot in fer zis 4 an, zot pa ti pou kalifye sa pansyon MNA. Non, i napa nanryen pour fer ek sa. Sa i pa konsiderasyon primordyal, non. Ki vedir a lavenir nou kapab vwar en manm ki'n deza konplet son 5 an, son 10 an, pe ganny ranplase dan sa rotasyon? Wi, ouswa manm ki zanmen dan Lasanble Nasyonal. Nou annan en plan ki mon pa kapab al an detay. Ou bezwen get li an term stratezi. Anmenmtan, nou pe prepar zenn, bann dimoun pour eleksyon 2025. Pansyon i en size ki pe preokip bokou dimoun. Pour laz pansyon monte vin 65 an. Annou koz lo MNA ki nou pa'n tande ki zot laz pansyon pou monte, kan lamazorite popilasyon zot, zot laz pansyon pou monte, sa ki pe ganny propoze 65 an. Ki ou panse lo la ou? Eski ou krwar sa i zistifyab? Nou'n raise de issue. Enn, se sa ki nou apel en special pension scheme pour bann manm parlman, ki fodre dir i pa aplik zis pour manm parlman, me ou annan ou militer. Si mon pa tronpe, menm nurses, militer, par egzanp, ler zot ariv 55 an, zot annan opsyon pour zot pran zot pansyon. E rezondet se ki par lao 55 an, fizikman zot nepli annan menm abilite pour zot fer sa travay militer parey ou ti ava ekspekte en dimoun 30 an. Me i annan zot ki dan pozisyon leadership, petet pa bezwen taye, koul bal fizi, etcetera. But selman zot annan sa opsyon anba zot scheme. E zot scheme i differ avek pour nou, se ki letan zot ariv laz pansyon normal, zot perdi sa pansyon ki zot gannyen a laz 55 an. Ki mwan, personnelman, mon krwar i en lenzistis, avan eleksyon mon ti pe travay lo la, mon krwar ki zot devret kontinyen lo la. Akoz sa pansyon 55 an i plis ki sa pansyon 60 an, 63 an. Bon, aprezan, kestyon se, akoz en tel scheme pour bann manm parlman? I annan plizyer rezon. Premyerman, i enportan pour dir ki sa i pa en keksoz ki inik pour Sesel. Dan nou Konstitisyon, i toultan fer referans avek kwa ki rezonnab dan en pei demokratik. E dan tou pei Commonwealth, manm parlman, zot ganny zot en tel pansyon. Rezon se, i annan son dinyite. OK, ler in fini li 15 an, in en reprezantan lepep, ou bezwen donn li en serten garanti, i pa pou viv son lavi parey avan, me selman dan serten degre dinyite. Nou pa le war en Speaker, par egzanp, apre ki in fer 25 an dan Lasanble Nasyonal, i pe hitchhike pour li al anvil akoz i napa larzan pour aste en loto. En manm parlman, son travay i diferan avek lezot dimoun. Mwan osi tou, mon'n en manm parlman elekte pandan 15 an. E mon konnen kantite travay. Ou napa ni en ler, i terib. Lezot keksoz ki osi enportan, se ki malgre i annan kantite kritik ki ganny fer lo saler MNA, pansyon, etcetera, me lakantite dimoun ki MNA bezwen ede sorti dan son pos. Par egzanp, ou larzan lafen di mwan. Ou saler i pour ou, be en MNA son saler, i bezwen asiste ek lanterman parfwa, donn bis, rod fler, aste manze. Tou sa la i form parti sa travay ki i bezwen fer, sirtou dan konteks Sesel. Sa i partizan, ou pe fer sa pour ganny sipor petet. Pa neseserman ki partizan, me ou pe fer sa akoz petet i tous ou. Be sa zot ki anvi, akoz konman bann parlmanter, i pa zot louvraz pour al lo teren, pour al vizit lakaz dimoun, pour al donn bout tol, apre ou a dir mwan ki zot larzan zot pe servi pour sa bann koz. I pa zot louvraz, zot bann lezislater zot. Akoz prezan ki sa pe antre ladan pour zistifye sa bann pansyon ki zot pe gannyen? La nou'n al dan en lot deba ankor. Lo deba ki rol Lasanble Nasyonal. Ou konnen nou annan en listwar nou. Nou annan en listwar parti inik, kot ou ti annan ou chairman brans, li menm li ki ti DA, li menm li ki ti responsab dan People's Assembly. Ou konpran mwan? Nou'n evolye, nou'n al dan delinking. Me sa bann keksoz la, pa zis en zour bomaten ou dir delinking, aprezan rol MNA i ganny sanze overnight. Sa MNA i konnen pour li kapab reganny elekte, zisteman fodre i al lo teren, vizit dimoun, lapli tonbe, i la, bann keksoz koumsa. Parey ou pe dir, i pa dwatet pe fer sa. Li i bezwen legislate pour dimoun ganny lakaz pli bon marse, etcetera, etcetera. Me ou realite politik, ankor enn fwa, i diferan. E ou, konman MNA, ki ou lobzektif prensipal? Se ganny lot eleksyon. Me selman, i annan sa aspe kot depans bann MNA i en kantite. E alor nou sey ed li avek sa pansyon. Ler i ariv 55 an, i pa otomatik ki tou MNA i ganny sa. Non. Laplipar zot, si zot pa'n fer trwa term, zot ganny 60 an. Si sa i bezwen monte ouswa non, sa i kapab form parti en diskisyon. Me en dimoun ki'n fer 15 an, pran mon ka konman en legzanp, pour ilistre mon pwen ki mon pe al fer. Mon'n dan Lasanble 25 an. 5 an MNA normal, 10 an Leader of Government Business, 10 an Speaker Lasanble Nasyonal. Be apre, ki ou annan sa zenn enstitisyon, oli dinyite ladan? Ou war, sa bann argiman ki ganny anmennen. Si nou annan lenstitisyon ki for, ou pa kapab annan en lenstitisyon ki ler son bann dimoun i sorti ladan, zot bann bakay lo bor semen, parey nou dir sa. Sa lenstitisyon pa pou komann respe e pa pou atrakte dimoun kapab e konpetan. Ou ti en dokter pratikan, ou'n en MNA dan Lasanble konman dirizan zafer gouvernman osi, ou'n en Speaker, ou'n Sekreter Deta, ou pe tous en pansyon la. Ou ki pansyon dan sa bann, si ou permet mwan, ki ou pe pran an se moman? OK, mon pe pran pansyon 55 an Lasanble Nasyonal. Sel pansyon ki mon gannyen. Be lezot pansyon, mon pa entitled. Mon al pli lwen an sa ki konsern pansyon pour Speaker. Pa akoz mwan, Prezidan konman the head of the executive, i annan en pansyon li garanti dan Konstitisyon. Sef Ziz konman sa dimoun ki responsab pour zidisyer, i annan li basically security of tenure dan lesans ki son travay garanti ziska laz 70 an, e si i annan en, i bezwen aret pli boner, i annan en kantite bann larzan e bann perks ki vin avek. Be en Speaker, i pa egziste. Me pa zis Lasanble Nasyonal ki bann lenstitisyon en pe o dan pei, ou'n koz bokou lo dinyite bann manm Lasanble Nasyonal, i annan lezot sekter osi. Dizon parey mwan, mwan en zournalis, ou war mwan lo televizyon pe prezant nouvel, ankor dan 5 an, ou war Georgette petet pe hitchhike o bor semen akoz mwan osi mon napa dinyite pour mwan prezerve. Non, ou annan ou dinyite pour, nou tou nou annan dinyite pour nou prezerve. Napa okenn dout lo la. Mon konpran ki ou largiman. Me sa ou bezwen get li dan kad en pension scheme pli gran. Parey mon pe dir, mon fek dir ek ou, special pension, i pa egziste zis pour MNA. I egziste pour lezot kategori travay. Dan Sesel osi, en lot keksoz ki bezwen arive. Bann travayer, diferan travayer, bezwen konmans organiz son lekor e lager pour sa ki zot krwar i byen. E sa bann zafer pansyon, gratwite, i pa zis manm parlman. I osi aplik pour tou bann constitutional appointees. Me selman mon mazinen, akoz i pli fasil pour kritik nou, nou bezwen realistik. Me petet akoz zot ki pas lalwa, zot ki debat lo bann lalwa, par egzanp, ler lalwa fon pansyon, sa ki pe ganny propoze pour vin dan Lasanble, eski zot pran sa kouraz petet pour dir, be non, annou vot otreman, oubyen nou pa pe dakor avek. Petet sanmenm sa ki ou pe war Lasanble ganny targete plis, akoz zot ki pou deside pou pase, pa pou pase, sa lalwa. Non, non, be ki pozisyon en parti politik i pran, i depan de son parti, ou konpran mwan? Mwan, mon pa kapab koz pour LDS an sa ki konsern pansyon 65 an. Zot ava eksplike akoz zot a vot kont, ouswa akoz zot pou vot pour. Ou war? Me se sa la demokrasi. Lepep toultan reste ziz. Mersi pour ou ki'n swiv bilten e bonswar.